Pessoal, muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia. Razão de Ulisses Correia Silva afunda MPD ku tudo ses tripulante. Pessoal, Ulisses Correia Silva funda MPD desdi kuandu e ka pasa pa un ileison interna dentu di partidu. Ulisses Correia Silva e panha MPD e torna-l na se propriedadi. Ulisses Correia Silva e panha kes militantis di MPD kes ki é más más fluenti, kes ki ta sta na parlamentu, kes ki é ser ministru, kes, N ka sa fla militanti di bazi, e torna-s na ses katxorinhu. Ulisses fika ta mindinga se própi militanti. Djenti, nhos konpartilha es vídiu. N ben fala nhos un análise muitu profundu, purki lista di MPD Dja sai ma inda es ka fazi kumunikason di inprensa. I antis di es fazi kumunikason di inprensa, mpd dja es kumesa da taki es ku es. Agora dja N dura ta flaba ki mpd ka sta priparadu pa opuzison. Nhos konpartilha, djentis. N ta para li sin, N ta ta konpartilha pa nhos pode intende ki mpd ka sta priparadu pa opuzison. Ami N sa bai, ami N sa bai ma lonji di ki kanpanha nau, mi N sa pensa na mpd na opuzison. Pur isu ki nu ten ki tra-l tudu diputadu di Europa, di Amérika, di Áfrika i di Kabu Verdi. Pa mpd própi pa fikaba sen ninhun diputadu. Ami é kela ki, ki ami N ta dizeja kela, ma N ka pode. Djenti, nhos konpartilha. En vez di mpd pa UCID tomaba tudu kes diputadu di mpd, ki é uns 5 ou 6 ou 7, pa kababa ku tudu festa. Pamodi mpd ka sta priparadu pa opuzison. Mpd ka pripara nen pa kanpanha pa ileison. Mpd fika so ta ataka Francisco Carvalho. Agora, gogosi li, mpd kre, kuzê ki mpd kre? Mpd kre ben ganha un ileison ta pensa na poi Francisco na kadia. Gentis, é dimás. Nhos konpartilha, gente, nhos konpartilha. Xa-m poi ar kondisionadu pamodi kel-li kel-li ta tra-m sor. Nhos diskulpa-m, xa-m pô-l son ki el ta fika baxu, ki é pa nhos pode obi. Tudu algen konpartilha es live li, nhos txoma tudu mundu. Gentis, Voz di Povu dja dura ta ben nes kaminhu li, tudu dia nu ten un konpromisu. Nton oji mpd dja ba fundu. Mpd dja el é Ulisses ki mata mpd. Agora N ta ben lé lista di mpd, nu ta faze un pequeno análise sobre kel lista di mpd, ok? Djenti nhos konpartilha, nhos konpartilha favor. N ta pidi pa nhos tudu konpartilha es live li. Pa tudu algen konpartilha es live li purki mpd Ulisses dja funda mpd desdi kuandu desdi kuandu e ka dexa pasa pa un ileison interna dentru di mpd. Djentis nhos obi li mpd e ka gosi nau. Mpd kantu perde 15 kambra era la ki pa mpd fazeba un otu trabadju traba Ulisses komu presidenti di mpd nhos nega obi ku voz di povu ago gosi go nhos ta mata konpanheru nhos ku nhos pamodi Ulisses Correia Silva agora vida inda ka kumesa nhos ba ta nhos ba ta konpartilha djentis djenti nhos konpartilha pamodi video Vídeo di voz di povo nhos sabe modi é vídeo carragado ka sin djentis? Vídeo di Voz di Povo é vídeo karagadu. Pa tudu algen konpartilha es vídeo li de Voz di Povo. Ulisses Correia Silva dja funda mpd. Tudu tripulanti di mpd dja ba fundu. Gentis, é pa ba txoma rabokador, ma na fundu na undi ki Ulisses leba mpd, Nen si ben ilikópter, nen si ben podu katapila, fazedu tudu, pamodi mpd ka funda pa brinkadera, nha jenti. Mpd ka funda pa brinkadera. Mpd funda própi dentu di mpd. Ami N ka sa fla-u na povu, nau. Mpd dja Ami N ka sabe kuzê ki es partidu li sa ta ben pasa. Pamodi nhos nega obi ku vós di povu. Nhos fika sa ta txoma-m di palhasu. Nhos fika sa ta txoma-m di di i ami é milísia dijital. Ulisses poi nhos ta txoma milísia dijital. Agora gosi go é modi go. Abraão Vicente, milísia dijital go é modi go. Nhos responde. Gentis, nhos kompartilha vídeo pamodi nunka kumesa não. Nhos spera li pa N kompartilha pa grupos. pa tudu ten asesu. Gentis, nhos djuda-m konpartilha es vídiu li pamodi kel-li go, kel-li go, kel-li é bonba propi. Ulisses Correia Silva ka sta priparadu pa opozison. Nhos ta kontinua ku Ulisses ô nhos ta faze di repenti un ileison urjenti? Mpd ten ki kori ku Ulisses. Anho si es ka kori ku Ulisses, nton nhos ta bai, gente. Gente, nhos responden. Nhos responden, gente. Nhos responden. Si nhos ka kori ku Ulisses, nhos fla na undi ki nhos ta bai. Ah, gente. Nhos responden. Si nhos ka kore ku Ulisses Correia Silva, na undi ki nhos ta bai? Nhos spera-m so N parka kar pamodi es manda-m algen algen li pa ben blokia-m live. Oji ka ten blokiada live. Oji, oji é riba des. Soku, es, es troka di soku, géra ku mpd. Mpd sta Iron Irak. Agora, nhos ka ta ben fla pamodi é Iron ki sa rebenta ku mpd. Ka nhos ben fla-m pamodi é Trump, é gera di Orienti ki sa kaba ku mpd. Nha jenti, nha jenti, keli go, keli go N kre odja propi. Ami keli go N kre odja. Mpd ka ta ben papia di gera li. Porque guerra ka ten nada a ver ku, ku Ulisses Correia Silva. MPD ki koba se próprio koba. Bomba di MPD sta ben rabenta. Nhos spera so N parka kar, gentis. N sa djobe un lugar trankuilu, fresku, pamodi N sa ta atxa so lugar ki tene ki tene sol. Ami N ka kre fika dentru di sol. Dja N atxa un, dja N atxa un, dja N atxa un, dja N atxa un. Gentis, nhos spera-m. Nhos spera-m li pamodi kel-li kel-li é bonba. Bonba dja rebenta. Ó mundu! Ó mundu sabi! Gentis, si ten koiza ki N kria odjaba éra kel bonba atónika di mpd li. Kel-li go, kel-li go é fresku. Nhos para mi N konpartilha pamodi kel-li go é fresku, gentis. Kel-li go é fresku. Nhos para N konpartilha pa tudu lugar, pa tudu algen ten asesu. Dja nhos djuda-m konpartilha. Nhos djuda-m konpartilha pamodi nu sta na reta final. N sa ben faze un análise muitu profundu. Nhos djuda-m konpartilha es vídiu li, favor, gentis. Pamodi di kel-li go é fresku. Kel-li go, this is a fresh one. Gentis, Ulisses, mo, anho nhos ka sabe mo ki Ulisses é mau? Nhos sta na xalé. Anhos ku ku mau djuntu ku nhos. Anhos 10 anu nhos ku é pa Ulisses é mau. Ulisses é bom pa nhos. Nhos prepara, gentis. Nhos prepara pa kanta lê lista. Xa-m ba ta konpartilha pa pa N ka pa N ka bai na tudu lugar. Para ali Santiago Magazine. Nha spera li manda pa tudu algen go e ta e ta e ta spludi na tudu kantu. Xa manda, xa N txoma Yuka pa ben djuda-m. Pa Yuka ben djuda-m na live. Fai txoma Yuka, txoma ali bankada di MPD. Gentis, agora go nem papia un kuzinha sobri mpd. Gentis, lista di mpd ti inda ka fazedu kumunikason di inprensa pamodi e un bonba tónika pa mpd. Abo ningen ka sa ben distrui mpd, e propiu mpd ki ta distrui ses propiu partidu. Agora, ami N ka ta ntende modi ki mpd, pesoas ki studa, formadu, kantu Ulisses perde 15 kanbra, es ka dexa, Ulisses ka dexa ten ileison. Kel-li ki stupidez ki nhos faze, nha jenti. Nhos responde li. Gentis, si N ten razon, nhos da-m razon. N ten razon ô N ka ten razon? Gentis, N ten razon ô N ka ten razon? Nhos responde-m. Si N ten razon ô N ka ten razon? Nhos responde-m, gentis. Modi ki mpd ta dexa un primeru-ministru duranti primeru mandatu e ka faze ninhun obra? Ulisses 5 anu e ka faze un obra na primeru mandatu. Ka ten un obra struturanti. N sa fla na primeru mandatu pamodi na fin di sugundu mandatu e sa ta kore mo dodu ta aprizenta pamodi e sa faze keli. Ma ali nhos obi nton kuze ki ta kontise? Mpd, en vez di es foka na Ulisses, es foka na Voz di Povo, es foka na Francisco, es foka na Iuca, es foka na Cecílio, es foka na Manel Alves, es foka na Bela Veiga, es foka na tudu algen ki ta bai, José Rodrigues, es foka na kes tudu nhos da audiência di Voz di Povo, es leba-m tribunal, es preokupa so ku disparati. Mpd, en vez di es konstrui ses kaza, A es es sa ta tenta distrui otu kaza, ba skese. Gentis, nhos, nhos prende kel-li di un bes pa tenpu. Ninhun kuartel ka ta ba géra si kuartel ka sta ben armadu. Nhos intende kuzê ki N fala ku nhos? Ninhun kuartel ka ta ba géra si e ka arma kuartel, si e ka proteje kuartel. Abo bu ka pode tra un bu tra tropa tudu di kuartel pa gera bo ka ten tropa pa difendeu kuartel. Abo kela é un dizusperu ki bu sa ta kuloka purki bu ka ten backup. Mpd, distruison di mpd é Ulisses Correia Silva. Nha sabe ken ki sen poi Ulisses Correia Silva na kadia? É mpd. Kenha ki sa ben leba Ulisses tribunal é mpd. Rapaz ka sa ben purda Ulisses Correia Silva. Ulisses Correia Silva, abo bu kria jacaré, bu kria lion, bu kria ursu, bu kria lobu, bu kria so, so animal djuntu ku bo, ki sa ta alimentaba di bo. Ora, bo logo, abo si bu kria katxor, ku tudu kondisons, dispos tudu dia ten se bifi, tudu dia ten se bon karni, e ten se un bon bon paseiu, e ten se bon kama pa el deta, pa el sta ben stadu, senpri fartu. Modi go bu ta tra-l se bifi? Nhos risponde-m. Ali mos, N ka sai pa ki mos sa ta txoma-m. Nhos risponde-m li, gentis. Nhos risponde-m. Pa manda-l vídeo pa el pode odja. Ah, gentis. Nhos risponde-m. Modi ki, ah, modi ki, modi ki abo bu ta kria un mostru Dispôs bu ta, bu ta bira kóntra monstru. Abo, mpd, dja N sa ta fala nhos fundu, nen lista inda N ka pega nel. Mpd alimenta sô disgrasiadu dentu di mpd. Abo, Alcides Pina, Alcides Pina ka ten karáter men. Alcides Pina txoma-m di palhasu. Agora, Alcides Pina, se bo era palhasu moda mi, gosi Ulisses ka ta botaba bo fora. Abo se mi era di mpd, Ulisses ta bota mi fora? Nhos risponde nhentis. Se mi era di mpd, diputadu Ulisses ta tinha koraji di bota-m fora? É kre pma voz di povu ten puder? Ah? Abo Ulisses, tudu kel algen ki diskarta é pamodi nhos é lixu. Isa Costa, tudu gritu ku da na, na, na dentu di parlamentu, tudu leviandadi, tudu disparati, tudu kobadura ku kobadu, tudu insultu, tudu kuza ki bu faze, sai na rua, da arroz, da pexi, da ropa, ba briga dentu di parlamentu, fla Francisco, pamo Isa fla sa impidi Francisco pa ka ser primeiro ministro. Abo go impidi modi? Gente, gente, nhos responden ki di bo ka sa ntende. Abo mo ki ta impidi Francisco, abo si dentro di casa bo ka ta, bo ka ta dadu kadera po xinta, abo sa ta impidi algen la se casa. MPD dja bai. Dispos nu ten Abraão Vicente. Abraão Vicente flaba ki Francisco é omi ma korruptu ki ten di Cabo Verde. Abraão Vicente, ami N ka sabe. Tanbe, Abraão Vicente, bu txoman di psikopata. Mo dia ki N pega Abraão N ta da-l dos bafatada. Abraão, bu ta kridita ma N ta da-u dos bafatada? Nton Jon ta faze-u si. Abraão, N ta faze-s asi, di nada pa tras. Nton el ta faze-s asi, so di nada pa tras. Pamodi? Abo bu fika. Eli, Ulisses Correia Silva é un diabu konpletu dentru di mpd. E kria go un monti di monti di monstru dentru di mpd. Nhos sa ta obi? Abo Ulisses kria monstru omi, ka kria monstru mudjer dentru di mpd. Agora, tudu kel monstru ki e kria é kel ki sa ta ben mata kel monstru ki é Ulisses Correia Silva ki é xefi di monstru. Ulisses sa ta, el sa ta ben ten un revoluson dentru di mpd ki mpd ta torna dizarma, ta ba konstruídu un novu mpd. Mpd orijinal. N ta, N ta fla nhos un kuza, Orlando Dias ka sa ba dexa mpd fika si. Nhos akredita? Carlos Veiga ka sa dexa mpd fika si. Gentis, kel é kes mpd fundantis, mpd fundantis, orijinal! Orlando Dias, nhos tudu Ulisses trata nhos di lixu. Agora, u ki N ka ta persebe, homens formadus, Homens ku kapasidadi pa nhos dexa Ulisses destrui nhos di tal manera si nhos sa tudu traumatizadu i duenti. Na fin, so Ulisses ta sai. Abo nu ka meste faze kanpanha pa Francisco Carvalho pamodi é propi mpd ki ta mata mpd. Ami dja gosi di N sa relaxa. N ta dexa nhos mata konpanheru, ma nhos é so monstru ki sta dentru di mpd. Anhos é disgrasiadu. Agora nem pega na lista, ok? Nem pega na lista. Gentis, nem pega na lista. Dja nhos kompartilha mas, nhos kompartilha vídeo. Nhos kompartilha vídeo, nem pega na lista. Nhos obi, kel-li é tititi. Titi, Titi, nhos obi. Un algen ki ta djobe pa koitadu, un algen ki ta sakedu na kanela ta djobe pa undi ki sta pa pidi un diputada di Nossa Senhora da Luz di Konselhu San Domingu, Isa Costa, ki ten stadu ta mostra tudu dignidadi pa povu, pa pa MPD nhos ten koraji di faze injustisa ku Isa Costa. Ami N ka sabe kuzê ki nhos sa ta pensa na pulítiku. Na, trónpa ten ki bai la faze justisa. Já N fla nhos un kuza. Anhos kuzê ki nhos sa ta pensa? Anhos algen ki ta fala verdadi, algen ki ta pidi, algen ki ta txora pa povu, kel nhos ka kre. Puta ki pari. Oh Deus! Oh Jesus! Txoma mar! Tadja mar Nem mar pa paral Tidja doda Tidja doda Karega baza. Ko leva mal. Abo é un di kes monstru tanbê. Oi, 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 kurason. Oi, oi, xa-m bebi agu, xa-m bebi agu, na xa-m bebi xá. Yuka, yuka foi sa bebi xá, xa-m bebi xá, N ka ta bebi kafé. Kel-li é xá, gentis. Nhos oi li, N tene xá, xá li sa ku limon. É sa ku jengibre, é sa ku adju. Oi, oi nha kurason, N sta na porta di ospital, N sta na ospital. Oi, kel-li N ka odjaba, kel-li goi nobu, kel-li é fresku. Ti dja móre, ti dja da ataki, ti dja atrapalha. Agora nhos responde-m, kuzê ki ti ten a ver ku kes monstru la? Ó ti, abo ki bo sta kansa kabésa? N da-l konsedju e nega obi. Ti fla e sa ben faze kanpanha kontra mpd. Gentis, nu torna bai. Nu bai, kanta da lista. Não, N tene lista li, Yuka. N tene bu lista li. Fladu Michael Lobo dja kunpra korda pa nforka. So sai. Michael Lobo fla, ago ke ka ta Kabu Verdi. Ago, mo ki, pamó ki Ulisses faze-l kel-la? Aí el sa speraba serba diputadu pa odja si el ta gozaba imunidadi, pa el ten guarda-kosta, pa el ten kel, kel proteson. Maica Lobo, abo Kabu Verdi nen na bedju bu ka ta txiga pamodi, pamodi el sta xintadu ta spera-u. Maica Lobo kre ser kabesa di lista di Merka. Gentis, ami nunka N sabia. ki mpd staba sin. Ami, gente, ami nunka N sabia nau. Ami N sa ta imaginaba kel mpd ki sa ta ben. El nen lista inda ka sai na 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 redi redi sosial, quer dizer, nu ka obi un lista papia. É kenha ki é porta voz des lista li? Si ka kudadu, el ta mandadu un bazukada pa el. E gente, algen ta fronta, algen ta fronta. Nhos mete kabesa dentu di koba, nhos ka da konta di. Ulisses poi nhos tudu kontra Francisco. Abo, Francisco, ora ki ganha go, mo ki nhos ta fika go? Evidente, Abraão Vicente ka pode ten audiência ku Francisco. Francisco ka pode recebe Abraão Vicente. Gente, ka nhos leva mal. Abo, Abraão Vicente, Isa, abo kes gentes la, nu ta manda-s tudu pa Procuradoria Geral da República pa ba tratá ses documento, pa apresentá-s na tribunal, un tras otu, Alcides, Luís Carlos, é un tras di otu, é un kambada des. Eurico Monteiro, Tanbe Manuela Brito, anho nhos brinka ku prima eli ten un koiza ki ti inda eli ten un koiza ki ti inda algen nen algen di PAICV ka sabe. Txan papia nhos un koiza li antis di N da lista gentis. Keli ta bai un kuzinha pa gentis di MPD li. Kualker algen dentru di PAICV bu sta na leviandadi ku disparati. ta ben poi ta pensa ma bo é inpurtanti, pamodi bo é grandi algen na PAICV. Anhos, Francisco é primeiro ministru di Kabu Verdi. Ka bu ranja prublema ku primeiro ministru di Kabu Verdi, abo, di, abo militanti di PAICV, Francisco é bu presidenti. Si bu sai ku leviandadi dentu di PAICV, pa bu ben tenta trapadja bu vida. Pamodi txeu algen na Merka sa fla, No, ami N ten nha enpreza, ami N ten nha business. El é ka kel-li nau. Prubléma é ka na Merka nau. Abo, si abo é inimigu di primeru ministru, primeru ministru ka pode ser bu amigu. Nhos di MP, di PAICV ki sta na Merka, ki nhos pega na disparati, presu é karu. Pamodi Francisco gosi é ka prizidenti di PAICV nau. Francisco é primeiro ministro di Cabo Verde. Nhos sa ta obi? Eli gentis, N kre fla nhos un kuza muito importanti. Nhos di PAICV ki sa pensa pamodi nhos é algun algen, pamodi nhos ki é mas grandi di PAICV, pamodi eu ten 20 anu, 30 anu, 40 anu ou 100 anu na MP, na PAICV, Eli, nunka nho sa ta ben konxe un primeiro-ministru ki kre konpo Kabu Verdi sen perde tenpu ku bo. Djenta, nhos ka sabe na undi nho sa ta ben da. Pamodi ami N ta ser ministru di Facebook. Ami é ministru di Facebook. Gentis, nhos ta vota na mi na ministru ô diputadu di Facebook? Nhos responde-m. Di Facebook ali. Si Francisco fazeba kel-li, eu era bon go nhos ka atxa, gentis. Ali N ta bai, ali N ta bai, ali N ta bai. Kumunidadi, diputadu di Facebook. Gentis, nu faze un votason li sin. Nu faze un votason, nu brinka sabi, pamodi oji é dia di festa, oji é dia di liberdadi. Kel monumentu ten ki ba tradu, Francisco ten ki ba tra kel monumentu. MP de tudu kuza ta. Gente, si Francisco resolve na kria lei pa ten un ministru di Facebook, di digitalizason, ka di komunikason no, di digitalizason, é na kenha ki nhos ta vota? É ka na Alex? Yuka! Abo N ta pô-u nha asesóriu. Yuka, N ta pô-u nha asesóriu. Ai, Deus do céu. Ai, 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 Deus. Hum. Gente, MPD, N ta fika triste pamodi. Di brinka dja sta bon, agora nu sta papia koisa sériu. N ta fika tristi pamodi mpd es nega obi ku vos di povu, es nega obi ku ningen ki ta sta na Facebook. Tudu algen ki ta skreveba verdadi, mpd ta briga ki es ki é verdadi. Nton Ulisses Correia Silva projeta tudu algen di mpd Se tras. Abo ora ku, imajina, bo ba munta un avion go, pilotu di kel avion é segu. Ora ke labanta vou, nhos risponden na undi u ta para. Abo, si bu ta sigi segu, pamodi abo é mas segu di ki kel segu ki sa ta fazeu pa u sigil. Ulisses Correia Silva rabenta ku mpd. Kantu e perde 15 kambra nha jenti e ka trabadju no mi sa flau di mpd porque Ulisses Correia Silva el e ba e ben ta muda governo governo kumisaba ku 12 ministro governo ba ta kria governo ba ta kria ba para 28 ministro gentis so na saúde E troka ministru di saúdi 3 bes. Nha jenti, nen ministru di komunikason sosial, ki é so pa so pa pode administra redi sosial, komunikason sosial, tilivizon, rádiu, ki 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 ka ten nada pamodi é ses funsionáriu ku ku notísia, ka? Nton nhos odja li, nhos odja un situason, ha? Nhos odja un situason. Nhos obi, nhos odja un situason. Nton, kuzê ki ta kontise? I, i abo, bu pode muda ministru di komunikason sosial, si kre bu poi, bu, bu poi un oji, bu tra manhan, bu poi kel otu, ka ten prubléma. Pamodi ka ten produtividadi. Kuzê ki un ministru di komunikason sosial ten di produtividadi? Kual é riseita ki el ta traze pa Kabu Verdi? Nhos responde-m. Gente, nhos responde-m, nhos responde-m, gente. Qual é receita ki o ministro de negócios, de, de, de comunicação ta traze pa Cabo Verde? Zero. Agora, Ulisses panha ministro, um pasta que é mini, Ministério de Saúde, pa el troca 3 ministro de saúde na 2 mandato. 2 mandato é 10 anu. Nu pol 10 anu. Ka sin? 10 anu, abo bu ta dividi 10 pa 3. E ta dau 3 pontu 2 o 3. 3.3, txa-m pol asi. Agora, ten ministru go ki fika 4 anu, ten ministru ki fika 3 anu, ten kel otu, não, ten ministru di 4 anu, ten ministru di 4 anu, ten un Jorge, Jorge Figueiredo entra na véspa di ileison. Como é possível bu ta poi, bu ta troka un ministru di saúdi na fin di mandatu? Nha gente, é saúde. O Lisei responde, ele chama nhos um coisa ali. Gente, Tudu algen vota na Francisco Carvalho pamodi kel-li é un Ulisses é irresponsabilidadi pa da baka pamodi kel-li nunka nu odja na nos vida. Djentis, ministru di saúdi é más di ki ministru di TACV, é más di é más di ki ministru di transporti. Ten 3 bazi strutural na un sosiedadi. Transporti ka sta la nau. Kel 3 bazi li ki ta sustenta tudu sosiedadi du mundu. Tudu país du mundu ta fundamenta riba di kes 3 pilar li, saúdi, idukason, suguransa. Kes 3 li ki é pilar di un país. Ulisses, bo é disgrasiadu propi. E ka konsigi faze un jerensia di kel 3 pilar li. Abo si bu ka ten saúdi, nhos odja, e poi jesu ta falta na ospital, e poi siringa ta falta na ospital, anestezia ta falta na ospital, ti paracetamol ta falta na ospital, kopu di faze xixi, pupu, pa bu faze análise ta falta na ospital. E poi oxigênio ta falta no hospital. E poi kama ta falta no hospital, porque ka faze construção. Água ta falta no hospital. Tudo condições pa um doente ser com dignamente. Máquina de TAC, ressonância magnética. E poi tudo coisa de saúde ta falta dentro do hospital. Sem fala de evacuação. Ulisses, abo é disgrasiadu propi. Agora nu en lê lista. Gente, gosi é hora di lista go, nem lê lista. Nu en lê lista. Lista di MPD, N ta agradese Yuka Barros ki Gente, N tene Yuka na terreno. Yuka sa ta trabadja ku mi gosi. Só ka si sa brinka ku es. Nu en obi lista, gente. Lista di Yuka, non di lista, ali lista li. Ulisses Correia Silva, segundo informason di Yuka, nos investigador, nos FBI, Yuka, nos polícia judiciária, FBI, CIA, KGB, Yuka trazendo notícia que Joana Rosa fika na lista. Janine Lelis fika na lista. 2 mudjer, ministra di Justisa y ministra di Difeza. Agora, mi, gente, mi nka ta ntende. Gente, eli, nhos diskulpa-m. Ami N ta atxa ki midjór algen pa ser ministra di ministru di diféza éra ómi. Nhos diskulpa-m. Purkê ki N ta fla nhos ómi deveria serba ministra di diféza? É un ómi formadu na ária di diféza di país, ka sin? Un ómi formadu dentru di militar, dentru di kel ária ki e ta persebe di proteson di país, pamodi suguransa, proteson di país. Abo bu ta poi un ministru di suguransa, un minina ki ka ta faze kos, ki ka ta nada, ki ka ta, ki ka ta murgudja, ki ka ta da tiru, ki ka ta faze, ka ten karate, ka ta faze judu, mal preparada, xintadu so baxu ar kondisionadu, gorda, pizada. Nha jenti, abo ministru di suguransa, el me ki suguransa di se kabesa. Abo Janine, eli, es MP dele é un loucura. Ami N ta prefiriba poba Manuel Alves, ki é nos komandanti ki sta reformadu na Merka, N pô-l ministru di suguransa, N ba deta N diskansa, pamodi eli, abo kuzê ki Janine, Janine Lelis Ten di seguransa. Nha gente, é triste. Janine ka ta corre nem 100 metro, nem um volta a campo. Ministro de segurança. Aquela é que loucura. Pa, que país na mundo deveria ser a pessoa que te entende? Ah, ali, poderia ser uma mulher, mas uma mulher que passa para militar, formada na área de militar, uma mulher que se enfrenta, ele tá carregando ela na chão, tá para o hospital. Agora, Janine N ta bai na el, e ka ten suguransa, e ka ten nada di difende di mi. E pega fogal, karega da na txon. Janine propi, e poi-m pa kore. Gentis, Ulisses, abo é irresponsável. Porque xa N splika nhos pamodi. Abora ku ten un ministru di difeza, ku un algen formadu na ária di difeza, si kre ta djuga boxe ou karateka ou ki for, ma formadu go, formadu suprior. Abo el, se menti, ta projeta kuze? Tudu a se environment, a se meio ambiente. El dja ta kumesa priokupa, Nau, nu ten ki ten un milhor barku pa difeza. Nau, nu ten ki ten un milhor avion pa difeza. Nau, militar ten ki ser mas ben trenadu. Nau, ka i tudu e, aí el, komu el, el ta faze jinástika tudu dia. Aí el mesmu, Janine nunka ka ta ba, ka ta entra, e faze algun dia kurida djuntu ku Pulísia Militar, djuntu ku Pulísia Nasional, djuntu ku Judisiária, djuntu ku kes xoki, Pulísia di Xoki, djuntu ku tropa. Janine ka ta kore. Ke xuxadera. Gente, ele pa más dodu N pode ser, ma kili go N ten razon. Janine ka podia serba ministru. Abraão Vicente karega panela, N ta ntende. Abraão Vicente karega feru, N ta ntende. Abraão Vicente da bara, N ta ntende. Abraão Vicente faze tanben e kofre, kofra kaza, N ta ntende. Abraão Vicente faz monti leviandadi, ma eh, Janine ka ta faze kuzê ki Abraão Vicente faze. Ma alen ki Abraão Vicente é dodu tanbe. Ma ten ki muda stilu, pamodi tanbe un ministru di difeza ta bisti saia ku kalsinha ka ta da obra. Ka sin? Dja nu ten ki fla, e txoman di psikopata, abo txoman di psikopata. Abo ali, abo, kel kel un kel un notisia ki N sa ta da li. Ami pa N ser ta bisti saia, ta bisti kalsinha, mo N ta prifiri ser mil psikopata multiplikadu, kuadriplikadu, Pamodi N ka kre bisti saia ku kalsinha nau, ma kel-la mau dizimola, mo kredu. Mo N ta pidi Deus pa mata-m propi. Gente, ami kel-la N ka sibi kuzê ki N faze propi. I agora nu, nu para di nu torna bai na lista, nu bai na lista. Nu bai na lista, N ka sai di lista nau, nu bai na lista. Dispôs, Joana Rosa, N ta ntende. N ta ntende Joana Rosa porque Joana Rosa é di tras di monti di mai. Joana Rosa é studa, é advogada. Joana Rosa é advogada. E até Joana Rosa é ta bi, nhos repara mo ki Joana Rosa ta bisti provocada. Joana Rosa é preparada, ma preparada ki Janine. Joana Rosa ta bisti só kuza kurtu, só kuza apertadu. Joana Rosa própi é un minininha. Joana, gente, Joana, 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 a mi, a, a, a mi, a mi é um artesão, a mi é um artista, N ta faze leitura di bo. A mi é um odjau perto di mi. Joana Rosa própi sta fresca. E gosta. N sabe ki Joana Rosa sa ta odja es vídeo li ta fla, mo, mo kel, mo kel rapazinho di boca porto la go, kel é perigoso. El pode ser chateada, mas dja N kume-l kurason. Joana Rosa, Abo bu sta freska. Abo di manera ku ta bisti. N oi, el, N staba na Purtugal. Xa N konta nhos, N ba un enkontru na Purtugal. Joana Rosa baba kel enkontru tanbe. N sai di Merka, N ba pa Asosiason Kabu i Asosiason Maense en Purtugal, i Joana Rosa baba tanbe. Djentis, na un enkontru, Joana Rosa bisti un ropa ami N ka kridita na djentis mas di ki studanti ki sta na Purtugal agora ropa é ton kurtu ki sta ben dizenhadu ka é ton kurtu ki fika ta anda go ta puxa go é ka bistidu ami kela N ka sabi nen si bistidu o kuza di toma banhu na mar ami kela N ka sabi nen mo ku ta fladu propi. Sasi, e fika ta anda go, ta djobe-nu go, ta puxa kuza pa baxu. N fla, Nha jinti, mo ki un mudjer ta poi toku altu? Abo ki mudjer poi toku altu? Nau, uh, Ambrosina, asuntu pesoal nau. Li, li é voz di povu. Li é ka tilivizon ku ka pode papia kili nau. Na tilivizon bu ka pode papia kili. Ali é di povu. Ano nu ka disrespeta-l. N sa ta faze un analojia di u ki ami N sa ta fla di el komu ministra di di justisa, N ta da-l tudu nha votu. N ta da-l, ami Joana Rosa, N ta da-l votu di sta na guvernu di Ulisses Correia Silva si, pos Joana, Joana Rosa sta fresku. Li ka ten nada ku disrespetu. N sa fala di u ki N odja, tudu algen dimais sabe, tudu algen sabe, tudu algen ta oia Joana Rosa bistidu ku uns ropa. As vezes provokadu komu ministru. Gentis, N ka se si nhos ta ripara kes kuza li, pamodi mi, ami N ta odja. Ok? Ago sen djobe fiziku. Mo ki sen djobe fiziku? Abo sen fiziku komu bu ta vive? Nhos sta na brinkadera. Abo ta poi un ministru di, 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 di difeza uma gorda ki ka ta kore, ka ta faze izersisiu. Ago, ago ka kre pa N papia kili? Gentis, ka nu, ka, N ka sen perde tenpu kela, ok? Joana Rosa é, é nice. N ten ki papia si é nice. É nice. Joana Rosa, ami N ta txaba ki bu ki ora ku ta toma ku bo é un ministra, bu ka ta bisti un ropa apertadu ki koisas ta fika ta ratxa na bo nau. Gente, ami N odja-l di un fatu na Facebook. Primeru koisa ki un omi ta odja é pa frenti. Ka nho, djentes, ka nhos ben fla-m, nun di nos li é ka stúpidu. El é ka ten spedju na kaza pa el odja pamodi kel ropa dja dizenha-l uma pa frenti. Djentis, é, é, kel-la é, kel-la é faktus ki N sa fala real. N ka sta li na géra, nau. Mi N sa ta faze un análise. Óra ki bo é un ministra, Bu debe ten kuidadu na ta bista. Bu, bu ka sta ba festa nau, bu ka sta ba diskoteka, bu ka sta ta ba un festival. Gentis, N sta fala nhos, é un analisi di postura jeral di un pulítiku. É moda un pastor ta ba, pur izénplu, un pas, bo é algun pastor ta ba prega di matis ku uma kuza pa frenti na, na, na altar, bu ta odja kela? Bu ka ta pastor sempre bistidu sériu. Si um, gente, é, é factos. Abo é um ministra, bu tem que ter postura. Joana Rosa, N ka sa flau, kontinua sima bu sta, pamodi nu gosta di odjau sima bu sta la. Abo é jovem, abo boka bu tem spertu, abo é minina la di tras di monti. Kontinua. Dispos, Joana Rosa, boa, ma Lelis tinha ki saíba. Nu en odja mas otu algen, nu en odja mas otu algen. Gentis, é live di voz di povo, ok? Live di voz di povo. Nu bai mas otu algen. Menu bos, hum, N pode dexa la. Isa Gandira tanbe, hum, N ka sabe. Isa Gandira, ele sta, ele fika. Vanusa Barbosa, nha gente, kuzê ki Vanusa Barbosa sa faze la? Ami tudu vez ki Vanusa Barbosa papia na parlamentu N ta fla sin, Na Vanusa Barbosa go. Ma el e ta difende Ulisses Correia Silva. Abo Indira, Indira e Vanusa é algen fiel a Ulisses Correia Silva. Joana Rosa. Lelis nen Lelis é ka fiel Lelis bira na un otu na un lixu ma fémia Nhos sa ta obi? Lelis torna na un lixu fémia Ma bo Joana Rosa ta mata Joana Rosa e ta mata algen pa Ulisses Correia Silva E ten ki fika la Tanben E Vanusa tanben Na parlamentu óki N ta el ta papia N ta fla si, Minina li ka tene kabésa na lugar. Ha? Yuka fla fladu é pikena di Ulisses. Lo Yuka, dexa xuxadera, dexa xuxadera. Gentis, MPD já é ka partidu. MPD já é ka partidu. MPD é un katxupada. MPD ka ten un postura. MPD sta perdidu. Pur isu ki Orlando Dias fla ki el é di MPD orijinal, ki ta difende prinsípius fundamentais, ki é dimokrasia. Nhos sa ta ntende kuzê ki Orlando Dias papia? El ten razon. Ok, nu kontinua. Vanusa Barbosa. Ulisses ta ba fundu, bu ta bai djuntu ku el. Namoradu ô ka namoradu, kunhisidu ô ka kunhisidu, kel-li nhos ba di stranka. Ulisses na tribunal, bu ka ten tadju, nu bai mas otu, mas otu algen. E Austelino, nu para un poku na Austelino. Austelino, Austelino presidenti di asenbleia, E pensa ki entra na avion, viaja pa ilhas, ba enkontra ku kumunidadi parlamentu abertu. Astrina, bo bu sta na leviandadi, abo é levianu propi. Gentis, MPD go ten leviandadi kes. Astrina ta ba un paródia, e ta fla Parlamento aberto. Kel-li goi fresku go. Astrina ba pikiniki, parlamento na pikiniki. Austelino bai nteru parlamentu na nteru. Tudu kau ki Austelino bai. Austelino, ele bu ka ten vizon. Bu ka ta persebi puder di un pulítiku. Un prizidenti di asenbleia é visi prizidenti da repúblika. Abo é un ómi sen vizon. Abo é un gaju txanbu propi. Na bu konportamentu ku ta sta na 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 abo ta sta na parlamentu. Abo tanbe desdi ku poi Manuel Rosa podu, Manuel Rosa maridu di Iza podu visi visi prizidenti di asenbleia, evidenti ki abo ka ta sirbi. Ka ten ninhun lugar ki ta podu un pilon di prizidenti pa seta Manuel Barbosa visi prizidenti. Mpd mpd fundi eli mpd perdi kualidadi. Abo un bes kel mpd di pasadu rapaz pode serba ta faze tudu kuza ma rapaz tinha tinha un poku di postura men. Abo Manuel eli Manuel Barbosa é un algen mas baxu ki N konxe. Tanbe é maridu di Iza. Nau, Ayuka. Bon gaju eli ka ten eli ka ten nun pulitiku ki é mas bon gaju di ki Jorge Santos. Jorge Santos, gentis, eli ba parodia ku Jorge Santos. Se bai PICV ta pou se amigu. Gentis, nhos obi li. Jorge Santos, bu ta eli bu ta bu ta bai pou ataka Jorge Santos. Jorge Santos ta duminau. Jorge Santos é un omi, ami ami N ta ril pa N ka txora. Pamodi? E ta kontau mintira na rostu. E ta siginti mo, mo, eli, Jorge Santos ten un, ami N ka se ki kapasidadi ki kel omi la ten. Ma é tantu puteru, é tantu ki gosta di festa, é tantu mintirozu. Nha, nhos ka ten noson. Não é? E Alex mo ki sta ku Orlando. Orlando, Orlando, calma, deixa Orlando pa la, nu fika, nu fika disi. E sima sa ta fla nhos, Austelino foi pior presidente da Assembleia de Cabo Verde. Nhos ta dan razon ou nhos ka ta da razon? Si nhos ta concorda, nhos da dedo pa altura. Pior presidente da Assembleia ki existe na história de Cabo Verde é Austelino. Aristide Lima é ka ta txiga nem se karkanhada. Abílio, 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 mo e Abílio, e mo ki se kel homem? Cabílio Duarte não, mo ki chama? Kel ki, kel, kel, kel di sal, já esqueci nome. Já sabe quem, já escreve nome dele. E Jorge Santos é mais de que Austelino. Jorge Santos tem uma postura de que Jorge, Jorge Santos também é doido, entende? Mas Austelino é chambo. Austelino, qual leva mal? Gente, quem os leva mal? Cada um com seu talento. Ambrosina, quem que for cada um é com seu talento. É por isso que não se classifica talento. Abo tudo mulher é igual. Ambrosina, abo bu gosta de papia uns coisas que às vezes que é para alguém bem na boca, cá. Kre pa algen bai na bo ku kre ka? Abo é igual a tudu sima tudu mudjer? Abo bu ka ten bu manera di ser? Abo ora ki abo bu podi primeru ministru o ministru o presidenti di asenbleia evidenti ku ten ki klasifikadu bu ten ki djobedu pamodi Basílio Basílio grandi presidenti di asenbleia Aristide Lima Basílio Jorge Santos ka bali ma é midjor nau. Jorge Santos é midjor ki Ostelino. Gente, ekipa di Ostelino ka ta ka bali pa nada. Nhos diskulpa-m. Abo ekipa di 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 ku Manuel Barbosa, nha gente, na modi? Modi? Nhos ser koerenti. Agora Jorge Santos é pamodi é mintirozu. Jorge Santos é mintirozu propi. Ma ka nhos ben ka nhos ben poi Ostelino é txanbu men. Ka ami si kre es graba. Austelino Austelino é txanbu Nhos sa ta obi? Agora nu kontinua, nu kontinua djent, nu kontinua, nu kontinua Nu kontinua pa pode fika midjor Dispos go nu engo na lista go di lixu Agora go, ai, obidu, ai, ai Djentis obidu e fika ta zinin Mo keli é kuzê? Xa-m bebi agu Keli é ka pa N bebi xa no mo Yuka, keli é pa N bebi agu pamodi? Gentis, lista di lixu di mpd. Isa Costa, kabesa di lista di lixu. Gentis, N kre faze nhos es pergunta li. Ami dja N flaba antis di lista binha, dja muitu tenpu ma Isa ten ki koredu kel di asenbleia. Gentis, ami, ami é un vizionáriu. Ma Iza tudu algen sabia, pamodi tudu algen sa ta odja ki Iza dja pasa ponta. Iza é pior, bo, bo bai é prublema. Alex, bo Cabo Verde, si bu bai é prublema. Xatiadu Pepa, xatiadu Pepa, abo prublema pa bandidus ki sta dentu di Cabo Verde é ka prublema, go mi ki si N bai é prublema? Abo ku tudu ladron, bandidu, koruptu, taradu, puteru, ke via, ke viola mininu, ke ku deta ku mininu, ke fai tudu kuza. Abo ki sta na guvernu, ki sta dentru di asenbleia, ku tudu prublema, go mi ki é prublema? Na modi. Xatiadu Pepa, abo bu ka konxe, abo ka se kenha ki é Alex nau. Gosi é fresku anu. Ora ki Francisco ganha, Alex ta dixi, ta ba resebedu di tapeti. Nu ta faze filmi. Nu ta faze filmi pa, pa, pa N bai manda vip. N ten ki bai na vip. Dja obi? N ten ki bai na vip. Voz di povu, ku uma bandera di voz di povu, ku PAICV, ku Francisco, vip pa ba resebe-m. Pamodi é si ki é pa resebe-m. Ami es leba-m tribunal, primeira dama leba-m tribunal na primeiro mandatu, Ulisses leba-m tribunal na segundo mandatu. Nton, ami N ten ki resebedu ku nobidadi, ku tilivizon, ku rádiu, pulísia, tudu la. Ami é si ke pa es ba resebe bo. Mi ku ami ku kel Cabo Verde li para todos ka ten tadju. Gente, Yuka é bazofu ta kedi kela, kedi kela. Yuka, Yuka. Ami N ten ki ba escoltadu, ka sin? É ka sin? Yuka feita ba Yuka feita el ki ta leba-m Cabo Verde. Yuka. Yuka, bu ta leba Cabo Verde. Yuka foi el ki ta leba Cabo Ma Yuka, Yuka tem mural, moço. Yuka tem mural próprio. Não há também, gente. Não há também, não há também na lista. Yuka go tem mais mural do que mim. Yuka foi, quer dizer, Yuka foi ele que tá levando Cabo Verde. Yuka, minha mira menino, então. Minha terra para mãe boa que tem que levar. Naquele que é mundo próprio. Nome, não é mais outro. Isa Costa E ka tinha otu lugar di fikaba ke ka fora di lista. Isa Costa ka ten étika, ka ten mural. Isa Costa é malkriada, e ta grita, e ta disrispeta tudu algen, é mintirosa. Isa ta anda ta da algen kuza na rua pa pode ba vota na mpd. Isa e ka ten postura di un pulítika. Isa sta na prublema ke es paga, sai na tilivizon, ke es paga tag pa ba ronba paredi di konstruson di algen, inda badiu ka pega kes tag. pa pode toma terenu di algen. Gentis, nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li. Iza, i, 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 gentis, Iza ka ten kondisons. Nho, N krê fla nhos es kuza di muitu a sériu. Iza, Iza ka pode sta na ninhun lugar na guvernu, na kanbra, na nada. Iza, Iza, ami N ta atxa, si ami é diligadu, ami é diligadu di idukason, di se zona. Ora ki Francisco ganha, Isa ten ki ba toma un aula di pedagogia di komu konporta. Isa ka ten kondisons di ser profesora, nen ka diputadu. Nhos sa ta obi? Nen ka diputada. Isa, Isa ten ki ba dadu aula di komu konporta pamodi Iza é stúpida, Iza é malkriada, Iza ta disrispeta tudu i todos, Iza ka ta rispeta kriansa. Abo si Iza na parlamentu e ka ta rispeta Janira, e ka ta rispeta Kalikas, e ka ta rispeta ningen, e ta rispeta alunu? Nhos risponde-m si Iza Si algun alunu Iza ta rispeta? Nhos risponde-m. Si el diputadu e ka ta rispeta ningen pamodi é malkriadu, nhos imajina algu dentu di dentu di sala di aula si un si un alunu, p'sê bo na juventudi bu ta ten txeu koizas. Abo na juventudi kes minis minis nu se mo ki nos minis di Kabu Verdi é ka? Iza ta rispeta algun alunu? Iza é pa ba dadu aula di komu konporta komu un prufesora. Nota bai mas pa frenti, nota bai. Dispôs nu ten Manuela Brito. Manuela Brito é mudjer di Eurico Monteiro. Manuela. Manuela, abo nen na prova na Assembleia Municipal di Praia bu ka sa pasa, agora go bu kre ba pa Assembleia Nacional? Manuela, sinceramente, Manuela, N ka sa kobau, N ka sa insultau, N ka sa nada, ma Manuela, abo, abo é fraku ma un galinha propi. Abo bu ka ten Manuela, sinseramenti Manuela ta papia so asnera dentru di Asenbleia Munisipal. Manuela se objetivu é ataka Francisco Carvalho. Tudu el, tudu, tudu se, se, se ajenda é, é fetu pa mpd, el komu lider di bankada di mpd na Kanbra Munisipal, el se objetivu é, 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 é ataka Francisco. I ami, i nos tudu nu konxe, djentis, N ka sabe nhos, ma nos tudu nu konxe Manuela Brito na liseu. El ka ta lenbra di mi go, pamodi mi más novu ki el, ka? Nos tudu nu konxe Seven Star, nos tudu nu konxe prasa, nos prasa Alexandre Albuquerque, nos tudu nu sabe tudu situason. Djentis, ami N sa fla nhos ki Manuela Brito ka ten ninhun konhisimentu, ami N dimira modi ki mpd ta poi Manuela Brito kabesa di lista di asenbleia po i mos ba lider di asenbleia munisipal di mpd. Na undi ki Manuela sai ku kel na undi ki Manuela ten es kualidadi? Pamodi é mudjer di Eurico Monteiro. Si abo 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 un advogada pode kaza ku un algen ki ka sabe skrebe. Ô un advogadu pode kaza ku un mudjer, mudjer é bunita, nice, bon na seksu, ta kuzinhadera, tudu kuza, ma el ka sabe skrebe, el ka sabe lé, el ka sabe mexe na konputador. É ka pamodi bu kaza ku un advogadu ki abo é intilijenti, no. Nha jenti, é ka si ki ta funsiona, no. Ami N ka se na undi ki Ulisses ba panha. Tanbe el kre rebenta ku Abron. El, próxima ileison. Autártica, mpd, na Praia sa ba toma go 20 mil a 30 mil diferensa di voto. Nhos akredita si N sa fla nhos? Kenha ki sa ba substitui Francisco ba ta pripara pamodi gosi nu ta kumesa kampanha. Nu ta kumesa kanpanha di gosi li. Abo nu ten un trabadju pa resgata Kabu Verdi. Nu ka pode dexa mpd, talvez di li ti ora ki morre pa mpd ben goberna talvez. Pamodi mpd ka tene kondisons. Paul, no, xa mata li lista pa nhos pode odja kenha ki podia salva mpd. Nu ata nu ata bai mas. E Manuela Brito, kabesa baxu. Sima Yuka faze. Yuka, kantu faze si, Ave Maria, Yuka dja bate. E Manuela Brito, Isa Costa, nu bai na kel otu. E Alcides, Alcides, abo u listrou pamodi sa faltou denti na boka na frenti, kel denti di frenti li. Abo ta papia na parlamentu di fatu denti rinkadu abo tanbe mo abo go ka kre abo go abo go ka kre abo é mau imajen di mpd ma poxa vida keli ku nunka oia na nha vida nha jenti nha jenti ami nunka oia un diputadu sin denti di frenti tudu diskontroladu tudu bem ta ami npode ka ten denti é na nha pájina pa mi ningen ka sa ben pagan Ami, ami N ka ta pagadu. Ami N ka sabe N poi denti pamodi monti di dinheru. Alen ki N ten go kuza di denti ma N ka gosta del. N kre poi transplanti ma N ka sabe mo ki N ka ten dinheru. Abo ta pagadu 200 i tal o 300 kontu, bu ta fai montanha di dinheru pa bu fika ti bu sai di mandatu pa bu ka konpo denti di frenti. Abo gosi go ku ta kontinua na kel di un bes bai. Bo é un vergonha di diputadu. Tanbe Alcides, bu txoman di palhasu. Nhos ta lenbra, Alcides flaba, Francisco, un omi ki kre ser primeiro ministro, ta ba live ku kel palhasu di Alex Évora. Alcides, Alex si kre fazedu mil lista, N sta trankuilu. Abo oji, abo, abo di onti pa oji bu ka sa durmi. Mama dja kaba, mama dja kaba, ka ten mas, ka ten mama mas. Agora, nhos sai modi ki mpd, nhos ta ben oia mpd, nhos para nhos ben oia dentu parlamentu. Dentu di parlamentu, antis di mandatu kaba, nu kre odja go si Alcides sa ta bai. Alcides, N kre oiau la na Boronsera, N kre odja Alcides la na kontentor, N kre oia Alcides dentu di lixu, dentu di karu di lixu, N kre oia Alcides tanbe na sgotu. Pô amu orgudja. Pamodi bo ka staba ta fazeba filmajen pa tudu kau ta mostra ma Francisco ta sta na lixu. Abo go ki lixu di Ulisses. Abo é un vergonha propi man. Homen grandi man. Mo mi nka se ki postura, nka se ki mudjer ki nhos ten na nhos vida man. Gentis, é ka nada no, mi ten ki fala di tudu manera. Gentis, abo, ami nka se kes gentis amo ki ta vivi dentu di kaza ku ses mudjer propi man. Mi nka se ki amor, mi nka se, mi nka se kuzê ki ta kontise. Bo, kes konportamentu la é gravi man. Ha? Gentis, kel-la é gravi propi. Pa mi, diputadu, ku nha mudjer na kaza, ku vida tudu kuza sabi, ku konputador, ku tudu kuza pa N ba sai, pa N ba djobe, pa N ba entra na bairu más pobri di Kabu Verdi, dentu di praia, ki sta lixu, ki sta kokó, ki sta xixi, ki sta fosa, ki sta esgotu. Ki sta katxor mortu, porku mortu. De, ma, ma, Alcides, sinseramenti propi, ma bo é buru propi, ma. Sima es ta fla, Deus ta da nozi pa ken ki ka ten denti pa kume. Gentis, kel-li é krítiku propi. Ami di kel-li nunka N oiá na stória di Kabu Verdi. Gentis, kel-li nunka N odjaba. Un ómi da asenbleia ki ta odjadu na tilivizon diretu. ki ta dadu notísia a el dentru di sgotu. Alcides, abo é vergonha pa bu família. Bom, então bu ta serba, bu ta trabalhar na carro lixo. Yeah. Bu ta trabalhar na carro desentupi fossa. Ou na, ou na que alguém que ta faze fossa pa canalizador de, de esgoto. Abo e kel que é pa arranjar bo trabalho, não. Abo é um homem de fato. Gente, um homem de fato. Sapato, gravata na lixeira. Mi que mi que nunca olhar na história de Cabo Verde. Ah? Gente, mi di kel-li nunka N odja na stória di Kabu Verdi. Nunka N pensaba ki N ta odjaba un algen di fatu, di gravata, di sapatu, dentu di fosa ku lixu, ku tudu porku mortu, katxor mortu, la sta, la sta tudu kuza. Kel-la nen ka ta konsigi nen fla. Na lugar ki bu, ki nen algen koitadu ta, algen ta ba koka la. Ta botadu lixu, ta botadu urina el na mano, Alcides. Pelo menos o di, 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 di macacão ou di kes fato macaco ku bota, ku luvas, ku máscara, ku, ku, ku caixa de ar, ku óculos. Pa vai ta fala assim, nhos é mo que kel kau li é. Agora, lá não ta fala assim, não, é, é equipa é bem. Agora, um homem de fato ta filma cocô, mode, ta filma xixi, ta filma cachorro morto, ta filma lixo, ta filma esgoto. Sinceramente próprio. Agora não é para lista, mas outro alguém, não é hoje. Beta Melo, ó oh Beta. Beta. A bobo tem um, Beta tem um grande problema aquele. Beta, bu tem um grande problema com o mercado de coco. Já vou, Beta. Mercado de coco. Nhos obi ben li. Mercado di coco. Beta, acredita pamodi bu ta ba tribunal a sério. Francisco ka ta brinca. Mercado di coco. Kel tudo kuza ki nhos faze Francisco. Tudo acusason. Mercado di coco é um prova ki sta é um obra, mo kel hospital di Kinsa, ma grandi kel hospital di Kinsa di Grei. Mercado di coco. É um terreno, ninga se kantu metro quadrado. Só um obra lá, kel obra go, obra ninguém ka pode entra dentro dele. Agora não de dinheiro bai 13 milhão de dólar. Beta, ainda Beta fla que e começaram o projeto, mas a base do projeto tive, e tínhamos que alterar para o suporte metálico, tal, tal, tal de coisas de. Abo, nós está fazer uma construção, Betty, abo ir para pegar. Nunca tá falando nem coisa, mas não joga basquete junto na ABC. Ou me enconchou magrinho, enconchou. Me enconchou, que assim. Mas me bunganão, man. Abo menino de praia, bunganão. N pensa bo é inteligente. Mo, gents. N sa fla nhos, anos nu ta djuga na ABC. Nos tudu éra amigu, nos tudu éra umildi. Nha kaza éra porta abertu pa ABC. Óras ki nu ta djuga la bairu, nha mai ta abriba porta di kaza, nha kaza interu, ku múzika, ku kumida pa tudu nos nu kume. Nu ta faze reunion ka, nu ta subi bairu, nu ta djuga nos kuza. Nha kaza, sen paga nun sentavu. Nha mai ki ta oferese pa nha mai gosta di odja ses fidju dretu, ka? Na un bon anbienti. Ka mi éra bon djugador, ami éra titular. Pa Beta, Beta, mi bu ngana-m propi, mo. Beta di boxe. Se rapaz, ami kes rapaz ngana-m. Rapaz bira ma bandidu di ki mi, man. Rapaz bira ma disgrasiadu di ki mi, mo. Ami N faze txeu asnera na vida, ma ami N ka ta bibi gosi. Ami N ka ta bebe, N ka ta fuma, N ka ta txera, N ka ta fuma pedra, N ka ta sta na paródia, N ka ta sta tras di mudjer. Gentis, ami nha vida muda. Ami nha vida transforma di un manera ki ningen ka ta konsigi splika-l propi. Ti inda N ta sta tras di nha rekuperason di nha vida pa N ser kada vez un omi midjor. Nhos sta ta obi? Pur isu ki N ta konvidadu txeu festa, N ka ta bai. N konvidadu fin di simana di 3 festa. Yuka konvida mi se festa pa N ba kuze data, ma N sta fokadu na kili. N konvidadu mas un li na MRS fla, sta so ami N ka bai pamodi mudjeris pikenas. Se un gaju, un gaju ora ki ba festa N sabi bai, N se suduzi, N sabi, se. El N sabi. Komu N ten nha mudjer, N ta invita di N tentason. Mi N ka sa ba ninhun lugar di festa. Ago, si N sipara di nha mudjer, Ami N ka ta sai. Iu ka ta sai ta ba tudu kau. Ami N ka ta sai. Ami N ka ta sai pamodi ami é mutu konplikadu. Nton, N konxe nha kabésa, N ta fika na nha kantu. Iu ka pode sai ba se fésta, e sta na meiu di amigas, dentru di amigu, trankuilu na vida. Ami N ka ta bai. Deus libra-m di tentason. N ka ta bai propi. Ok? Ma Beta, abo dinheru ki nhos kume dentru di merkadu di koku, nhos ta ben paga-l moku pa tras. N ta garantiu el. No, uh, Maria da Luz, kazamentu N pode ti bai, ma e, é poku minutu. N ka pode dimora txeu na festa. Pô, em primeiro tudo N ta fika ku siumis di bo, kel uma kabelu, kel uma mudjerona kazadu ku maridu na palku. Kuzê ki N sta ba djobe-u? Nha irmã, N ka ta pode aguenta. N ta deseja-u susésu, brinkadera ki N sta ku bo. Ok, e gosta, ma el lus é kenti, e gosta, el é si, el gosta di kuza kenti kenti. É, é, é rainha di karnaval. Tanbê é di Santo Antão, São Vicente. Menininhas di São Vicente. Es menti é abertu. Nhos obi li, kuzê ki ta kontise? Beta, prejuízu ki Beta da Praia, pamodi, pamodi kel ekipa di Beta Oscar, di Books, Ulisses Correia Silva e Zé Angolano, tudu es disgrasia ki es da koitadu di Praia, es ronba baraka di koitadu en plenu Covid 19. Beta, nhos atxa ki Deus ta purdua nhos? Anhos, mo nhos é mau, mo. Eli, gentis, nhos para nhos oi. Si mi era diputadu, si mi era diputadu, ó, ami era vereador di Câmara, ta trabalhar ku Oscar. Oscar manda ba ronba baraka, kel hora N ta sai di, nu ta ten problema mi ku el. Ma algen di MPD, anhos é mau, nhos kria, es kriadu ma un monstru. Algen di MPD ka ten kurason. Gente, ami, ami vereador, pa N odja kar di kambra ta ba ronba baraka di koitadu dentu di covid na konfinason ki ningen ka pode sai di ses kasa. Nhos atxa ki mi N ta dexa? Bon, nton nu ta da prublema gravi, ô N ta koredu kel. Pamodi kela ka pode ser. Ningen dentu di Kambra Munisipal, ningen di mpd ka sakedu pa difende koitadu. Pur isu ki N ta fla nhos, algen di mpd, nhos é diabóliku. N kre fla nhos tudu ki sta li sini, gentis. Nhos para. N kre fla nhos tudu ki sta li sini nes live. Nhos tudu ki sta li sini nes live, gentis. Nhos obi? Nhos tudu ki sta li sini nes live. Algen di MPD ka ten kurason. Algen di MPD a es é mas mau di ki Maduro. Algen di mpd si es tinha puder dja es mataba mi. Algen di mpd es ka ten kurason mau pa es ka pensa nunhun ku kabesa pa es fla Ulisses oh oh Oscar Oscar dizimola kes koitadu li ka ten buraku di fika es é sa na txada ki es ben faze baraka. Ah? Es é sta na txada ta faze es es nes ka faze baraka dentu di dentu Sukupira, es ka faze baraka riba praia, es ka faze baraka dentu Palmareju, es ka faze-l na Prainha, es ka faze-l dentu di bairu, es ka faze-l dentu Txadinha, es ka faze-l na ninhun lugar sentru urbanu. Es ba faze-l la na Altu da Glória ki ka tinha ninhun kau, ki ka ten strada. Gentis, es ba ronba baraka. Tive ki fazedu kaminhu kartapila pa pode karu bai ti txiga la pa kartapila ba ronba baraka. Mo anhos é mau propi mo. Pur isu ki mpd nhos kria monstru nhos nhos ta ben pagal moku. Nu bai pa mas otu algen. Kel é so lista ki N sta da nhos di kes ki fika di fora gosi. Di gosi nu sta na kes ki fika di fora, gentis. Mas otu algen? Paulo Veiga. Paulo Veiga. Abo é ka Paulo Veiga, abo é ka Veiga, abo é ka Veiga não. Abo é ka Veiga. Paulo Veiga é ka Veiga. Abo é ka Veiga. N ta garantiu ma abo é ka Veiga. Abo ka ten sangi di Veiga. Abo Paulo Veiga, abo ka pode ser, abo, abo é ka Veiga. N ko fla-m pamodi abo é Veiga, mi N konxe rapazinho. Abo bu muda, mo. Abo, abo, abo é ka, abo, abo é Paulo Veiga. Paulo Veiga, kabesa di mpd, futuru di mpd, un gaju ku tudu kapasidadi di tomaba frenti di partidu kantu mpd perde 15 kanbra, pa Ulisses Correia Silva pô-u fora, bo era ministru di mar. Dispôs bu fika sekretáriu jeral di mpd, bu torna bota pasta, acho eu, ol di kabesa di lista, un koisa si, di dentu di parlamentu, bu torna ben pa diputadu, gosi go Ulisses dja botau na lixu, bu ka ten nun valor. Paulo Veiga, abo é ka mini, abo é ka kopu leti, abo é ka mininu di, di prainha, abo nem ka mininu di praia. Sósia, pa Ulis un ómi txanbu, un ómi ki ka ten ninhun. Jenti, e ka nhos leba mal nau. Mi N sa fala nhos klaru. Ulis ka ten postura nau. Ulis é un. E kria várius monstru dentu di mpd ki es ta mata konpanheru moku. Ami, Paulo Veiga, N sa pensaba ki éra el ki sa tomaba mpd, un mpd jóven. Pamodi? Paulo Veiga é ka buru. Nhos sa ta obi? Paulo Veiga ki poi kargu a dispozison di ministru di, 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 di mar pamodi Carlos Veiga, Ulisses, ele, Ulisses mata Carlos Veiga? Eh, na, dja N intende. Uh, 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 Paulo, Paulo Veiga, dja N intende pamodi ki fika fora. Si Ulisses mata Carlos Veiga ki fari bo. Agora, Carlos Veiga fez sabendo apoia Ulisses. Nhos atxa Carlos Veiga ta da apoia Ulisses? Paulo Veiga fika di fora di lista. Sobrinho di Carlos Veiga fika fora di lista. Carlos Veiga ki Carlos Veiga ki ki, ki simia MPD. Ulisses toma MPD na mão di Carlos Veiga fika di sel. É ka púrdua sobrinho di Carlos Veiga. É pôr fora di lista. Ma bo ma Ulisses goi disgracia, ma Ulisses ka tene conta próprio. Gente, Ulisses ka tene cabeça na lugar, Ulisses sta doente. Pamodi kel é ka normal. Ami di keli nunka N odjaba, gentis. Di keli go nunka N odjaba. Nu bai, Paulo Veiga tanben kabesa sapadju. Ulisses sapas kabesa mo. Nu bai mas otu algen. Gilberto Silva, gosi go djobe na boka. Gosi ku da konta kenha ki é Ulisses ka? Fladu nhu briga. Fladu nhu kebra porta pa nha poi porta di reunion ki nhu rebenta kantu onti kantu nhu sai madrugada li. A Gilberto, gosi ki nhos da konta kenha ki é Ulisses ka? Nhos sta na brinkadera mo nhos é besta propi mo. Gentis, abo djuntu ku un monstru, po ka sabe mo el é un monstru? Abo Ulis ka ta púrdua nen minininhas, pamodi Ulis dexa se mudjer na kaza ten fidju ku minininha. Ulis ka ta púrdua nen se minininha konta más go bo. Abo ka sta bon di kabesa. Bo ten spasu. Bo ten spasu na Ulis é seku, Ulis é friu. Ulis ka ten el Ulis ka ta ama ningen. Un omi ki ta ama algen ka ten dia. panha AstraZeneca suspendidu di Europa pamodi dinheru pa la da povu masivamenti. Ago u ki N ka ntende na Kabu Verdi ti pulidor dadu a forsa. Ami kel-la N ka ntende. N fla nha irmon, abo pulidor ma bo sen trabadju toma. El fla, nau, N tinha ki viajaba pa mai. N fla, ma bo é dodu ma. Ago viaja pa mai? Kel-li ki ta pô toma mai go? Si bu sabe Merka inda ba la, ago ba mai? Nau, ma bu ka ta konsigi ba banku. N fla, banku? Abo ten konta na banku? Abo ta trabadja? Gente, nhos sa ta odja un situason krítiku. Ulis ba la Tarrafal. Nhos obi, Ulis ba la Tarrafal. Na véspa di festa di Sor du Mundu, fla ki ningen Ningen ka ta entra ninhun festa si ka bai ku karton di AstraZeneca tomadu. Bu kre puma kel é diabóliku? Gentis, ago kuzê ki festa di padroeira ten a ver ku vasina, nha genti? Banku N pode ta intende pamodi é institusional, ka sin? Ba tribunal talvez. Agora nha gente, po ba um festival. Ma Ulis, ma Ulis tem diabo nele próprio, meus. Ulis nunca tem piedade próprio. Gente, que ele é doido. Ulis ba mexe com festa de padroeira de Nhu Santo Amar. E fla tudu algen pa entra festa di Nhu Santu Amar ten ki ten un karton di AstraZeneca. Algen di Tarrafal, di Somada, di tudu kel Santiagu Norti, mo toma vasina un tras di otu pa pode ba festa di Nhu Santu Amar. Ago gosi go nhos ta, xa N ka fla palavra feiu. Kel festa nhos bai un dia, dja ten 3 anu ô 2 anu ki bai. Txeu ki sta na kel festa sta baxu txon. Ulisses é un diabóliku konplétu. Gentis, ami kel-li é kuza más ki magua-m na nha vida. N ta móre ku kel pézu li. Nen purtugês ka faze kel-li ku kabuverdianu na kolonizason. Un produtu suspendidu na Europa pa Ulisses Correia Silva karega-l moku ba da 75 75 pursentu di populason ki Ulisses fla foi vasinadu. Agora imajina go, kel produtu é un venenu, imajina go kantu ki dja móre, nhos imajina go, gentis, mi N ka sa poi nhos medu, mi N ka sa poi nhos medu. Nhos ten ki justa konta ku Ulisses, é ka ku Alex. É ka Alex ki tene nhos ku problema. Sta algen paralizadu, sta mos la mai ki da AVC, ka pode ba praia, ma ka ten dinheru, ka ta trabadja pa tot. Ta ben tilivizon, ta ben pidi apoio pamodi toma un AVC, da paralisia, sta di muleta. Ten kel go ki ta ta ke monti ki mori. Ulisses, abo é ma Ulisses, ele, gente, se ele, Uli, ami kel-la N ka sabe nem mó ku ta descreve agora. Pa ningen dentro di MPD pa ka fla, não, Ulisses, kel-li sta eradu. Nu ka pode toma kel, kel venenu la pa nen da povu. Pamodi MPD é un partidu diabóliku. Gentis, algen sta ben móre txeu, ka xa-m pasa pa nhos ka xinti medu. Riba di kel-la. E Gilberto Silva, abo dja bai. Nu torna bai. Lourenço ten ki ba labantadu un inkéritu sobri un minininha ku pegadu riba del la na Fogo. Lourenço, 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 Lourenço. Akredita pamodi bo é mau propi. Kumu eli Lourenço se ami ami go ki nka ta ki nta dimira e ten bon mudjer nice pikena. N baba fazeba un. Workshop na skola ki se ki se mudjer era diretora o responsável di algun sala. N fala ku se mudjer, nu troka email, el pripara-m sala, N bai, N da uns uns workshop ku studanti, ku kriansas, kes alunus. Boa mudjer, atensioza, idukada. Mo, mo mi N ka ta persebe mudjer di Kabu Verdi. Abo bu maridu ta pegadu riba di mininu, inda bu ta fika kel? Nhente, ami keli, ami eli, kabu eli, ami nka sabi. Kel mudjer tanbe di Ulisses, Ulisses, primeiro ministro, deta ku minina peli peli, ti mininu nase, inda fika ku Ulisses Correia Silva. Mo nhos ka ten valor propi, mos. Mo mudjer di Cabo Verde, go nhos é triste propi, mo. Em pleno século 21. Em pleno século 21. Agora, de Ulisses Correia Silva é um menina que ele pode ser seu pai. Mas menina já está grande, menina está tudo rebentado. Cristina é boa pessoa assim, mas a mim tem respeito para Cristina. A mim próprio dia como é Cristina, para Cristina não, tem que largar aquele homem lá. Larga Lourenço, para Lourenço é para bom. Cá Lourenço é puteiro, go. Não sabe, não sabe lá fogo. Canto cabeça tá variável, me pô, mim é doido. Lourenço djuntu ku mi tras di puta. Anos la dentu di bar tras di puta la fogo. La fogo me la sal. Ta kume agu tras di puta. Lourenço, anho é pa nho a responde na tribunal pamodi si era nha fidju ki N subiba na el minor, N ka ta fla-u nen kuzê ki N ta faze bo. Akredita kuzê ki N sta fla-u, Lourenço. Si éra nha filha ô nha subrinha ki es pega-u riba del mininu, é pa Deus tadja pa N ka pega-u antis di pulísia txiga na bo. Si é mi ki pega-u, bu ta fika detadu la. Pamodi N ka ta xo labanta ku Deus kantiga. Pamodi bo di bo é abuzu propi men. Un omi formadu, ben empregadu, ku tudu puta ku bandida dentu di praia, dentu di fogu. Fogu ten mudjer. Ma un nha amigu ki fla-m, ka nhos leva mal ka, N ka sa ben diskrimina fogu. Un nha amigu bai di Merka, el pasa 1 di maiu, kantu el ben el fla-m, el fla, Alex, Ami nunka N odja mudjer más oferesida di ki kes mininas di Fogo. Kel el ki fla, djenti, ka mi ki fla, ka nhos leva mal. El fla, mininas si txiga ta abri pé. Ta entra kuartu, txiga, txiga abri pé, entra kuartu ta abri pé, el na otel. El fla, el fronta ku mudjer. El fla, nau, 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 el ka sa aguenta más. Asi, el fla so pilon di pikenas. Agora, N ka sei si uza kamizinha, pamodi sta xeiu di, sta xeiu di HIV na Fogo, sta txeu sida, txeu prublémas. Nu kontinua. I Lourenço, anho é na tribunal, Ulisses tinha ki botaba bo la tribunal, é ka la lixu nau, la tribunal, anho é la tribunal, bo imunidadi ta kaba. Nton, nu torna bai. Olavo Correia fika na lista númeru 5. Olavo Correia também é puteiro. Ele tem fidju, ami em pleno live, se vizinho di Txadinha txoma, N poi na live, el fla, Olavo kume minina peli peli ki el tem fidju na Txadinha. Na live. Gente, Gente, ali kes gente li, nu tene problema. Es MP li, MP li, problema é ka korupson não é. MP li tem problema de tudo maneira, taradeza, doença. MP li doido, Kel MP li, kel é partido mais desorganizado, mais louco que tem na história de Cabo Verde. Aí, ele, MPD tem tudo tipo de alien, tudo misturado, man. Mas é triste, man. Primeiro-ministro, como é menininha, tem gravida, tem filho. Vice-primeiro-ministro, a mim também tem que imitar. Ele comeu mais um é tudo doce. Dentro desses casamentos, monhos, mo que, monhos, que estômago que nós tem, man. Jorge Santos, Nkontra kela França ku sekretária el ka ten nun mudjer di Cabo Verde ku ratxa kadera ki kel minina sekretária di Jorge Santos tinha ku sen bariga ma kadera go. Tudu bai pa kadera, gentis. Ma peli stikada, kabra preta di Maiu. N oia minina, N fla si, minina ki dze, Jorge N fla si, e nha sekretária. Ave Maria! Ele, MPD faze dizastre. Gente, é dizastre crítico. Não há também mais. E Olavo pôde número 5. Ma MPD número 5 é capaz de Olavo fica, nunca sabe. Pamodi e número 5 é capaz de fica, pamodi txeu deputados que assim. A mim me dá MPD, me dá MPD mais ou menos. N sta na live, man. N sta na live. Alex, minina, minina mulher do Olavo toma Cati, que tem filho com ele. Ah, modi torna repeat, repeat. Kati, Kati, é, é Kati, é kria, é kria na casa de nha Zita João Sefarda. Kati é filho de mulher que chama, menina chama, e é filho de um moço chama Pedro, que trabalha na Caixa. Sim. Menina chama Kati. É ku kuzê go, Kati ku kuzê go, Kati é kuzê? Kati ki ten filho ku Olavo. Ah, ko ta, ah, nton Olavo, nton larga mudjer vive ku Kati. Não, el ten fidju ku Kati. N ka sa, el, la, el ten fidju ku Kati. Kati dja ten fidju. Kati ma el ta nase. Kati ku un mudjer ki txoma Rosa, é fidju di Pedru Stibador, pai di minina Stibador. Pai di minina Stibador, olá, olá, Stibal ti minina sai. Ya, minina, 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 minina gosi, minina, minina es dana, el ten fidju ku, el ten fidju Ah, ku inda minina. minina, inda minina es dana, el ku mudjer dentu kaza el ta dana ku minina. Ami na mi na ta nasi. Kel mi ami ten 3 anu na mi na ta nasi. Ok, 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 ok. Mani minina txoma i. Não, não, kel ka meste fla, kel ka meste fla. Ok? Então força. Não, não, ka meste fla nome di minina, nome di bo, ninguém ka sabe quem. Ok? Tchau, tchau, tchau. Ami, obi so, obi so, Alex. Ami n ta mokaba minina. Não, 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 para. Dja bu trabalha. Ave Maria, nha gente. Kili go, kili go, kili doido, kili, kili loucura. Nha gente, gente, nhos desculpa, se n sabia como isso falar, que ta cortava. Kili go é ka fixe. Mas é verdade. A minha foi nhos que voz de povo, M, kel MPD li, kel MPD li, so lista sai es mo ta dadu taki un tras di otu, é korda na piskos, é un stiku, pamodi es ta es ta mata konpanheru, anos nu ta fika tudu, kuartel es ka tene, MPD dja dizorganiza, MPD dja bai, N sa garanti nhos, nu kontinua. Gentis, nhos diskulpa-m di kel xamada li pamodi kuza foi mutu duru. Jacira fika numeru 6 lista. Restu di lista sta pa kaminhu. Gentis, N kre fla nhos ki nu ta guarda yuka, nu tene yuka na terenu ta nvistiga, ta spera, nu ta spera pa bomba, pa bomba spludi. Nu sabe ki es tene bomba atómika. Ago, inda bomba ka spludi i nu ta agradese nhos tudu, nhos konpartilha pamodi nu sta riba des i N kre dexa nhos es mensajen li muitu inpurtanti. Pa u ki mos txoma papia, pa u tanbe ki kel otu txoma papiaba, ki tudu algen sabe, nu ka pode ten un opozison di puteru, di taradus, di violadores, di disgrasiadus di mudjeris. Diputadus na parlamentu di MPD ka pode ser violadores, ten fidju fora. Djentis, é pur isu ki N ta pidi nhos, nhos ta da Ulisses votu? Nhos ta dexa Ulisses ba torna entra parlamentu? Nhos ta dexa Olavo entra parlamentu? Nhos ta dexa Austelino entra parlamentu? Nhos ta dexa Joana Rosa entra parlamentu? Nhos ta dexa Lelis entra parlamentu? Não, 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 não. Gente, gente, nhos obi. Maioria qualificada na Francisco Carvalho pa sin go pa nen toma conta des go riba des. Pamodi nu ta poi na mon di Francisco go, nu ta pintxa Francisco go, porque Procurador Geral da República ki Francisco ta skodje Ten ki obi ku voz di povu, porque tudu kes krimi, menu di Calheta São Miguel, menu, bu podi ba lua bu ta buskadu. Ok gentis, txau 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 txau, N teni mudjer xintadu ta speran, nha mudjer xintadu ta speran, nu prepara menu, si kre bu koba txeu nu ta buskau na undi bu sta. Pamodi abo dja ofronta Ulisses Correia Silva kria monstru e ta bandona nhos moku nhos ta nhos me ki ta fika ta mata kompanheru pamodi. Menu sa ben fika sen proteson di Ulisses. I tudu ku tudu ki Máxima Moreno papia sta gravadu. Mo ave kadia dja txiga. Afronta dja txiga. MPD, ami N ta akredita ki Ulisses ka ta bai ileison. Ulisses ta bota tuadja. N ten serteza ki Ulisses ta bota tuadja. Ulisses, Ulisses Olavo ta sai di país. Pamodi kuza ki sta pa ben, pamodi es mesmu di MPD, nhos sabe, xa mostra nhos un jugada ki sta ben kontise dentru di MPD li. Komu MPD dja txiga kel situason la di desentendimentu, bu sabe mo ki Ulisses ta faze? Ulisses é un omi diaboliku. Ulisses ta rinka dinheru, ta kala-s moku, ta kunpra-s moku. Ma ora ki kunpra rapaz, Rapaz simé ka ta fika kontenti. Rapaz go ta da-l go kel sporia go pa kosta. Ulisses, bu sa ben panha maior vaziu di bu vida. Pamodi bo ka proteje ningen di MPD, bu ka proteje partidu, bu proteje bu kabesa. Abo bu ka liga kes diputadus, bu ka liga membrus di guvernu, bu ka liga ningen di MPD, pamodi bu pensa kuma bo ke buli mundu, sima mudjer ta fla. Ulisses pensa ke el ke buli mundu. N buli mundu, N buli, N buli. Ulisses, akredita pamodi tudu es ta so investigadu poi boka na trombonu. Po ningen, Ulisses, el, Ulisses ben perde puder e ka ta konsigi proteje ningen. Nton, tudu algen ki fika desprotejidu é retu di Ulisses. Menu tanbe ta abri boka. Pamodi ora ki Menu podu na tribunal pa podu na kadia pa, pa poi dinheru, é la ki funil di dinheru di MPD bai. Nhos pripara, Menu, ka ten da fujida di país. Nu sta na un sirkonferensia fitxadu. Na undi nhos bai, nu ta buska nhos. Ok, gentis? Pur isu ki N ta pidi kada un di nhos, nhos faze nhos kanpanha, nhos konkista más algen. Na 17 di maiu, si nu sa pensaba nu sa faze 75 pur sentu di votu, nu faze-l 80, 90 pur sentu di votu. Pamodi Ulisses Correia Silva e se kuadrilha interu, kel é maior stória ki ta ten na Kabu Verdi. Pamodi son bilhons i txeu koitadu mori pamodi es. Disgrasiadu. N ta agradese nhos tudu, nu ta guarda pa prósimu pasu. Yuka traze-nu lista pamodi nu meste lista. I tanben MPD pa lansa. Nhos ka ten ki kóre li. Di li é ti fin. Gósi Francisco ba deta kabésa na jelu. Francisco tinha razon. Djente, nhos fla un kuza li. Francisco fla nos tudu kabésa na jelu. Francisco ke sabia mo. Mo, gósi Francisco ke pa ba deta pa Francisco ke pa toma féria própi un semana, ba diskansa kabésa. I xa N torna regresa. Algen di PAICV. Bo ki di PAICV ki sta na Mérka. Bo ki di PAICV ki sta na undi bu sta na Portugal ou na undi nhos sta. Nhos ali nhos ba ta da ataki. Nhos sta brinka ku primeiro ministro di Cabo Verde Francisco Carvalho. Un kerker un di nhos ki ben fazi kampanha, ki ben fazi koisa kontra Francisco Carvalho, nhos ta paga un presu karu. Pamodi Francisco Carvalho, ora ki e tra kabesa di jelu, lumi ta ten. Nhos akredita kuzê ki N sta fla nhos? Tudu algen di M, di P, di PAICV, ki, si kre ki é sinhors, prizidentis di kanbra, tudu nhos, kel ki sta kontra Francisco, dia ki Francisco tra kabesa di jelu, pamodi ora ki el fika primeru ministru, kabesa ten ki sai di jelu, el ten ki ta labanta, é lumi, pamodi nhos. Nhos é ka fiel. I si el, N kre dexa nhos mas un izénplu. Na pulítika, ka ta purduadu. Nhos sabe kel-li? Dos amigu pode púrdua konpanheru, má na pulítika ka ta purduadu. N ka ta fla nómi, dja N flaba nómi dja. Nhos tudu ki skrebe artigu kontra Francisco, ora ki xinta primeru ministru, sta n artigu ta bira kontra nhos. Pamodi Francisco ka ta, é kel ki ka ta purdua no, é lei di selva na pulitika. Si bu ba distrui un pulitiku, bu ka konsigi distruil, e aumenta di puder, e subi puder, nhos pudi ba bua di rotxa. Pamodi na kel porta nhos ka kel porta e trankadu pa nhos. I si nhos ten un kazu di ba tribunal, el é primeru ki ta difendi pa nhos ba tribunal. Pa nhos podu na tribunal. Pamodi kel tudu sufrimentu ki nhos da Francisco fika li. Francisco fika ka ta kume, ka ta deta. Francisco kabesa kansadu. Tribunal se tras, rebenta porta, ka ta viaja, ta viaja, ma Francisco ta viaja em físico, ma mental sta na Cabo Verde. Afronta nha, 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 mo, nha, tudo que nhos faze Francisco, nhos ta ben pagal em dobro. Deixa eu ver quem é que pedi. Não, não, não. Tudo alguém que faze Francisco mal, n kre avisa nhos di, M, di PAICV di na Merka. Pamodi dja fazedu lista, dja fazedu lista. Nhos ka sta kontenti ku lista. Nhos trivimentu ta paga, ta kusta nhos karu. Nhos trivimentu ta paga nhos karu. N ta garanti nhos. Nhos trivimentu ta paga nhos karu. Pamodi na PAICV nhos pode tra txapéu pa nunka más. Pamodi u ki nhos sa ta faze, nhos é inimigu. Ningen ka pode da un líder kosta. Dentu di géra di MPD ta tenta mata Francisco Carvalho ki é nos líder, anhos di dentu di partidu nhos kre ataka Francisco. Siginifika ki nhos sta ku MPD. Nhos sta di ladu di Ulisses, nhos ta paga-l moku. N sa ta garanti nhos, ami é un di kes ki ta faze pa kon ki N ta apoia Francisco 100 pur sentu. 100 pur sentu! Anhos é un vergonha di PAICvistas ki ka sta ku Francisco. Ami N ka PAICV, N ta mata kabesa pa Francisco. Nhos ki é PAICV, ki nu ta spera pa pa nhos da-nu forsa, anhos no. Ami N sta xintadu pa un algen di PAICV pega tilifoni pa ben fla-m algun kuza di Francisco. Ma un minina txoma-m, fla-m, Alex, ami N ka sta faze kanpanha, Francisco Cabral ta tenta konvense-m. Família fla, pa, família, para, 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 para li, para li. Dizimola. Ami é ka PAICV. Ami é Francisco. Se abo é PAICV é bu problema. Ma ami, ami é ka militante, ami é ka nada. Ami é Francisco. Ka nu dexa, N kre fla nhos tudu ki sta li, ka nhos dexa ningen di PAICV faze kanpanha kontra Francisco djuntu ku nhos. Nhos briga si da di briga. Pamodi no nu sa ta luta pa resgata Kabu Verdi. Nu ka pode dexa ningen di PAICV ba interfiri dentru di bu família ô bu amigu ô un koisa. Txoma atenson, txoma algen di PAICV, skandaliza-l, faze fotu, poi na Facebook pa nu kaba kes muku propi, un bandas di infiéis. Anhos ku tudu na mon pa nhos ganha, nhos ta ben tenta distrui, nu ka ta dexa. Povu sta li pa Francisco. Nu da un dedu viva Francisco Carvalho. Dedu viva Francisco Carvalho pa altura nu fitxa live, gentis. Tudu algen. Dedu viva Francisco Carvalho. Xa N djobe kenha ki sta da ku dedu na nha tilifoni. Pô na tilifoni ka ta parse. Na tilifoni ka tudu algen dedu pa altura viva Francisco Carvalho. Tudu algen dedu viva Francisco Carvalho. Xa N djobe kenha ki sta da ku dedu na nha tilifoni. Pô na tilifoni ka ta altura viva Francisco Carvalho. Tudu algen Gentis. Vitória ya sta fetu. Kenha ki ka sta ku Francisco sta ku Ulisses. Tudu algen ki ka sta ku Francisco sta ku Ulisses. Tudu pa lixu. Nhos ta paga-l moku. Txau, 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 txau. Deus ku nos. Viva PAICV! Viva PAICV! Viva PAICV! Viva PAICV! Si ken mi é ka militanti. Viva PAICV! Partidu ki sta da-nu konfiansa. Partidu ki sta da-nu konfiansa pa kaba ku MPD, pa kaba ku kes algen traidores. Viva PAICV! Viva Francisco Carvalho! Viva PAICV! Pa kaba ku kes bandidus di MPD, kuruptus, ladrons. Txau, txau, gentis. Txau.